Panjan poisa ingki arong lapen tarapung kaceleng atowar MP Horen Singh be arideng pen long ikang kupon. Longking hi Memorial Football Knockout Tournament kapathu angdung kiti. Kadam pini histam karbi anglo bir ta thanji bang ni sami rup jilen tarubi non bir tan tan pen arjapanik tha isi ningarang dunme me alam ke la hello tarapung hawar jasime da batai kaning ri ke towar hello la CBJP sarkar kachari pontem karbi anglong ke the kiding atum pen matha ponsi mesen atowar kilong ji aphan MP arideng pen long e ing pu pon danglo la pen kuti plikep suse atangka panong pipon lo Nili balong ke thekiding man peng ke do SGB ongdung pen chitong dun aluhi atuma phan karbi apoho pen arwak ponsi aluhi pachini pon labang somai long ki duk nai kang boramate GB atuma phan sitame ting bani ni MP ari deng pen ron pon labang so towar kilong pon lok lake jasimet nili BLCC chairman lapen nili VDC atum kamatha chepaduk pon ajok lo puta tarapung ke doara datum jasimet choro alam the nije pon Lapena duntu jasimet tem karbiang long kachari pon CMMP ke hayatuma phan choro ardi dojot pipa jirpon panja lapen tarapung kachilengji atowar kicking lep kicking set atowar long pon pusi ning arong lamthe paklang pon lo News Desk Report Nilip Constituency Moses Teron Kidam tang koira hini audition pipon si atuming koira bi an labang so style icon Clark at Beauty Parlor pen ke patir pipon fashion show angdun kiti Labang so fashion show long phudang timung pi Clark at Beauty Parlor KSA pen GS thang sing timung VP Mir Jing Kro la pen alang litumari sang ho tumdo anpar ta jage satum bang ke thomdo labang ke thom pen inut ke kar BP Miss kar biang long ke haitang Nirmola Teron pido la pen ari sang ho bang hinido Labang so fashion show long kain Mrs. Mr. Lapen Miss Aphan Sipanong Pipon Phudang timong pi pen kaning je ponateng ke karbiatum karjulong le porta hailone pine rat atuma pin lapen ke AAC pen sitame aluhi aphan chopha pon lo sita inut tawang we pin pusi ningduk pen chepaklang Phudang timong pi kewang jilang aphong ke karbia rat atum cherap chito dun popusi chuningri padopon Bangsoli at Sport Association pen patir pipon si Longking hi Memorial Football Tournament kidam tang arkoi cap pen chengsi atumi an angdun kiti Labangso ke pathua long aluhi sarpoa man pen CM sar ke haituli ram rong hang si chitong dun lapen EM Amar Singh Tiso KASAGS Pankaj Teron EXEM lapen hamphanga song atum sitado mai chingchia prang Karli tang Longking hi aphan kachikimo padopon ansi pathu pang chingpon labangso ke pathua hud mai along CM langsoli et atuma phan field open stage lapen tuwar pipon popusi lamchak pitekang CM ari dengsita ronga sora tumpin pura lo mate memorandum pipajirtun Pini berita ke lepang sikang kanpon iklo nang ikmon tami hilstam karbiang long do methame kuranthu